Keindahan alam air terjun Mandi Angin Desa Air Berau Kecamatan Pondok Sugu Kabupaten Mukomuko sudah tidak terbantahkan lagi. Nuansa alam yang masih alami membuat semua orang penasaran dengan air terjun kebanggaan masyarakat Kabupaten Mukomuko ini. Banyak yang menganggap air terjun Mandi Angin di Desa Air Berau ini adalah air terjun tertinggi di Kabupaten Mukomuko. Tahukah teman-teman berapa ketinggian air terjun Mandi Angin ini? Ini ungkapan masyarakat sekitar. Sebelum kita lanjutkan, bagi teman-teman yang berkenan mohon subscribe dan like-nya. Oke, kita lanjut ya. Ketinggian air terjun Mandi Angin ini belum ada angka pasti. Warga setempat menyebutkan ketinggian air terjun ini diperkirakan 90 meter. Namun ada pula pihak yang menyebutkan ketinggian air terjun ini mencapai 100 meter lebih. Ada yang ngeceknya 100 sekian meter, pokoknya 100 lebih. Ada yang ngecek kan 90 meter. Itu yang kejelasannya, ayo pengukurannya tadi mana, awalnya kita juga tidak tahu, tapi ada yang ngomong itu 100 lebih meter. Itulah sedikit ulasan dari kami. Mudah-mudahan bisa menjadi referensi bagi teman-teman yang ingin berkunjung ke air terjun Mandi Angin Desa Air Berau Kecamatan Pondok Sugu. Bagi teman-teman yang sudah subscribe dan nge-like video ini, kami ucapkan terima kasih. Dan jangan lupa nantikan video-video berikutnya. Salam petualangan.